bakufata karaviye gusa mubago gisirimba zamuri biganza. Haleluya. Yes. Tufatikanye twese. Hari nabandi baririmbye mbambona bicariya. Rizima ngwino turirimbe. Iwe afite imbaraga nyinshi kundusha. Imibiri yazisa ninaniwe kubera impamvu z'akazi. Kenshi niyo mpamvu twasaga n'abatagize ariko Imana ihimbazwe. Amen. Turashima Imana kubw'ijambo twumvishe. Hanyuma dufatikanye twese dutarama. Yes. Bwana sifiwe sana. Amen. Twamaze kumva ijambo ry'Imana, turirimbe dusenge. Dusengere mu ijambo ry'Imana, turirimbire mu ijambo ry'Imana. Ejo batuganiriye neza cyane. Umwe yaratubwiye ngo dukuri. Ndatubwira kumenya guhagarara mu gihe cyawe no kugikoreramo. N'uyu munsi batuganirije ibindi Imana ibaho umugisha. Batubereye umugisha kuvejo. Hasigaye abari kure mu mitima bigire hino n'abari kure mu mibiri. Namwe imbere yawe hari nde wigera imbere wegera agatuti tutaramira Imana twumve Imana. Hasigaye Imana iraza kutubwira neza. Imbere yawe n'ibyishimo bisa abagusenga ntacyo bazabura we. Nyabunama duhindukire utwuzuza urukundo. Imbere yawe n'ibyishimo bisa abagusenga ntacyo bazabura. Nyabunama duhindukire utwuzuza urukundo. Mana yachidukunda era twoherereza abamarayika, twoherereza umwuka wawe Yesu Kristo ngwino. Mana yachidukunda era twoherereza abamarayika we, twoherereza umwuka wawe Yesu Kristo ngwino. Mana yachidukunda era aiwe twoherereza abamarayika, twoherereza umwuka wawe Yesu Kristo.
ejo twari mu kabiri bishop yatubwiye ijambo rikomeye. Yaratubwiye ngo abantu tibakaza abashomeri mu nzu y'Imana. Ugasanga umuntu mu nzu y'Imana ni umushomeri. Ntaza aririmba, si pasiteri, si umudiyakoni, si protokoli, araho. Ni umushomeri wo mu nzu. Aho kugira ngo umushomeri wo mu nzu y'Imana wo shoma hanze. Je niko nabitekereje nijoro. Nari maze gusoma ngiye kuryama, nari maze gusoma icandi tukivuga ngo ndi gutekereza ku magambo batwigishije. Kunda umuntu uzugira shuguri mu nzu, uzubura amahoro mu nzu y'Imana agashashana. Kumbano yiwe agakora nyine n'umwete wiwe. Maze gusoma ijambo rivuga ngo mubanze mushaka ubwami bw'Imana no gukiranuka kwayo. Ibindi byose ni inyongera. Twamaganye umwuka w'ubushomeri mu nzu y'Imana. Mufata imirimo. Bamwe binjira ikorari, abandi binjira abanyamasengesho, abandi binjira ahandi. Dutangatange nitumara batwigisha, nibamara kutwigisha badusore hanze. Ko bavuze ngo dusoke, wosoka wojani. Tamera nk'abagabo bagiye abademoni bakabambura amahuzo. Wosoka wojanike. Muze twegere twige nitumara dusoke tubwiriza abantu ubutumwa bwiza. Subira ucurange ikidari. Banza ucurange ikidari. Zamuka. Baje imbere y'Imana basenga no mubabaro. Ngingimana baturiza byabo. Mana Isiraheli niwibuke isezerano we. Baje imbere y'Imana basenga no mubabaro. Ngingimana baturiza byabo. Mana Isiraheli niwibuke isezerano. Baje imbere y'Imana basenga no mubabaro. Ngingimana baturiza byabo. Mana Isiraheli niwibuke isezerano. Baje imbere y'Imana basenga no mubabaro. Ngingimana baturiza byabo. Mana Isiraheli niwibuke isezerano. Ukuboko kw'Imana kubana na Nehemiya arazamuka azana ingigeza we azana n'amarembo Yerusalemu. Izo ndirimbo zizibake ariko muzifate mu izina rya Yesu. Niyo turi mu gitaramo, turarema indirimbo z'igitaramo keya nitumara dusirimbe gahunda zikomeza. Iyi korari mwayawe, iyi korari ni sawa. Hari igihe cyo kuririmba turi twese, n'igihe cyo kuririmba turi abahungu gusa. Aiwe baje imbere y'Imana basenga n'umubabaro. Ngingimana baturiza byabo. Mana Isiraheli niwibuke isezerano. Baje imbere y'Imana basenga n'umubabaro. Ngingimana baturiza byabo. Mana Isiraheli niwibuke isezerano. Ukuboko kw'Imana kubana na Nehemiya barazamuka yubaka n'amarembo Yerusalemu. Ukuboko kw'Imana kubana na Nehemiya barazamuka yubaka n'amarembo Yerusalemu. Isiraheli niwibuke
Papa kuva kariza mikrofone ntiziri muri retour biri gutuma tuvunika cyane kubera gukoresha imbaraga muzidushire muri retour muzizamure tuzamure ibiganza. Haleluya haleluya haleluya. Twubake Yerusalemu kweli, ubake Yerusalemu yawe. Haleluya haleluya. Ukuboko kw'Imana ngo kwabanye na Nehemiya ngo arazamuka ngo yubaka inkike zaho ngo yubaka n'amarembo, Yerusalemu irongera irubakwa. Haleluya. Ijambo ry'Imana rivuga ngo se nimubona ko tumeze nabi ngo nimuhaguruke twubake umurimo w'Imana, twubake umurimo w'Imana. Sura ucurange papa. Ukuboko kw'Imana kwabanye na Nehemiya arazamuka we yubaka inkike zaho yubaka n'amarembo, Yerusalemu irubakwa. Ukuboko kw'Imana kwabanye na Nehemiya arazamuka yubaka inkike zaho yubaka n'amarembo, Yerusalemu bashimere Imana basenga n'umubabaro bigiga Imana baturiza bana Isiraheli iwibuke isezerano. Bashimere Imana basenga n'umubabaro bigiga Imana baturiza bana Isiraheli iwibuke isezerano. Bashimere Imana basenga n'umubabaro bigiga Imana baturiza bana Isiraheli iwibuke isezerano. Bashimere Imana basenga n'umubabaro bigiga Imana baturiza bana Isiraheli iwibuke isezerano. Bashimere Imana basenga n'umubabaro bigiga Imana baturiza bana Isiraheli iwibuke isezerano. Twazamura amaboko yemwe. Haleluya. Turi imbere yawe papa. Haleluya. Zina ryawe rihimbazwe Mana. Inanga zacu zari zima nitse ku giti ku migezi y'i Babuloni, twicaraga ku migezi y'i Babuloni tukarira twibutse Siyoni. Inanga zacu zari zima nitse ku giti ku migezi y'i Babuloni, abatunyaze badushakaga w'indirimbo baturirimba indirimbo z'i Siyoni. Nimuve Babuloni turirimbe tunezeze Uwiteka we. Nimuve Babuloni turirimbe tunezeze Uwiteka. Aiwe nimuve Babuloni turirimbe tunezeze Uwiteka. Ako nawe uza kwibuka nawe ukambira akaririmba uza kwibuka akabanziriza ku karavuga ngo twanezeza Uwiteka dute tukiri mu byaha, tiwonezeza Imana uri imbata y'icyaha. Nimuve Babuloni iriya muze tunezeze Uwiteka. Haleluya haleluya. Twubaka umurimo w'Imana, twubaka umurimo w'Imana. Hari igitero cy'abaririmbyi bamwe Burundi b'igiswahili baririmbye ngunda cyane, baravuga ngo abantu bazabasha kumva ururimi rw'igiswahili barabyumva cyane. Mungu wangu we baba yangu, siku hizi za mwisho dunia imeharibika sana, na vyote vilivyomo vime
imebadilika na kuinulia mikono yangu nikiliombea taifa lako na kusi usikae mbali nasi, kwani wewe ni kimbilio letu. Haleluya! Na kusi usikae mbali nasi, uwarehemu watu wako Baba we. Dunia hii inatusumbua sana, kimbilio letu ni wewe, Mungu wa vizazi vyote. Kimbilio letu ni wewe tu, Mungu wa vizazi vyote. Haleluya! Yeme tuzamuri ibiganza. Haleluya! Haleluya! Shuranga sebeni papa choka sebeni. Izina ryawe lihimbazwe Mana we. Zamuka papa. Katulini mingi dusirimbe pastor. Mukonga. Sawa. Tuzaberana na Yesu. Tuzasangira nawe. Imibaba iragiye. Hazaba kuhimbaza Imana we. Tuzaberana na Yesu. Tuzasangira nawe. Imibaba iragiye. Hazaba kuhimbaza Imana we. Tuzaberana na Yesu. Tuzasangira nawe. Imibaba iragiye. Hazaba kuhimbaza Imana we. Tuzaberana na Yesu. Tuzasangira nawe. Imibaba iragiye. Hazaba kuhimbaza Imana we. Hazaba kuhimbaza Imana we. Hazaba kuhimbaza Imana we. Hazaba kuhimbaza Imana. Hazaba kuhimbaza Imana we. Hazaba kuhimbaza Imana. Hazaba kuhimbaza Imana we. Hazaba kuhimbaza Imana we. Hazaba kuhimbaza Imana. Hazaba kuhimbaza Imana. Hazaba kuhimbaza Imana we. Hazaba kuhimbaza Imana we. Hazaba kuhimbaza Imana we. Hazaba kuhimbaza Imana. Hazaba kuhimbaza Imana. Hazaba kuhimbaza Imana. Haleluya! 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 Imana ya Isirayeli icyubahiro. Haleluya! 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 Haleluya Yesu. Imana icyubahiro. Haleluya!
kugubwa neza mana we ndagushimiye cyane ndaguhimbaje yo Yesu ndagushimiye shimiye kuko unejeje imitima yacu shimiye kuko duhaye kugubwa neza papa urakoze mana urakoze tugukuriye ubwatsi mana we cyubahiro ni cyawe koze mana izina ryawe rihabwa icyubahiro muri byose ikashima imana gatoya amen ndashimira imana kuko imana iba yatugiriye neza ikaturemera igitaramo Bwana asifiwe ntugire umugisha wo kuza gutarama ukabona uranezerewe ni ukuri uzushimira imana kuko ni iby'agaciro kanini cyane si buri wese ubihabwa ariko nyine ababihawe ni abataramye bano bapasiteri batubwirije neza bakoze ku mutima wanje numva mbuze icyo gukora pasiteri imana ibaheze umugisha mwinshi imana ibaha umugisha ku butumwa mwatanze hano hantu jewe bwakoze ku mutima wanje cyane ariko hamwe n'imana ijambo ry'imana riravuga ngo dushobozwa byose n'imana izabidushoboza papa Frank ndamukunda cyane uyu mwana ndamukunda arahantu azanshira jewe namumenye kera cyane ntibigeze kubigwamagana nigeze gusohokerayo ndamubona ndagukunda papa ariko hari akantu Bwana asifiwe yumvishije niba tumvishije azambaza ni ukuri hari ukuntu azaguma kuducura hano hantu nimvuga kuducura ahangaha haba hari ibyo kurya byinshi ku buryo buri wese ashatse ndabizi neza kuko ntawataha gutyo impamvu mvuze kuducura ni kwa kundi azaguma buri kanya agafata ariko bene aba bantu imana irabakunda na Yesu yaravuze ngo nugira isoni zo kumpamya ngo imbere y'abantu ngo naje nzagira isoni zo kuguhamya ngo imbere y'abamarayika benshi ivyo rero nibyo Frank azavuga niyo mpamvu nari mvuze ngo azaducura imana ibamugisha kuko yatunejeje haleluya ni haleluya munyaki cyane twanezerewe cyane tuzamuri imana cyane haleluya turatubaha imana kuko ari imana gusa dukunda icyo cyonyine kirahari amen Bwana asifiwe amen nagira ngo dutange umurongo ho gatoya kugira ngo abantu bakomeze baririmbe noneho ibyifuzo babisengeye ariko twanasengera n'ibindi nta kibazo tugiye gukomeza kuririmba ariko hari abashitsi Fabrice karibu cyane urumuririmbyi tambuka na Musekera kuva Bujumbura tambuka na Jonas na Aimable na Eric mutambuke kugira ngo tuze gufatikanya mu mwanya w'igisirimba murakoze cyane kanaje zitange tuzamura amaboko nawe urazitanga haleluya ni tuzamura amaboko tuyazamure nawe yazamure niba bikubira afite ari mazina tuyazamure yes chambre de fer station de corps Bwana asifiwe turafashwe tuzamure si cyubahiro tube kudutangaza haleluya amen indirimbo baririmbye ngo baje imbere y'Imana ngo basengana umubaba ngo binginga Imana ngo baturana ibyaha byabo Bwana asifiwe hari amasengesho azayumvikana ariko abantu batuye ibyaha bagasenga amasengesho akumvikana ariko amasengesho wawe usenga utatuye ibyaha tahozage
tuzamure icyubahiro. Haleluya, haleluya, haleluya we. Pambre de verie, janitation de co, paribre de ve. Irindi rimwe we. Bwana sifiwe. Ndio. Gira dusirimbe duhudumishe. Tuzamure icyubahiro. Haleluya, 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 haleluya. Tongera irindi rimwe we. Ndi. Bwana sifiwe. Tubane. Bwana sifiwe. Ijuru ryabera. Baje imbere y'Imana. Ai Basenga n'ububabaro. Binginga Imana batura ibyaha byabo. Mana Isiraheli niwibuke isezerano we. Baje imbere y'Imana basenga n'ububabaro. Binginga Imana batura ibyaha byabo. Mana Isiraheli niwibuke isezerano. Hallelujah! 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 Turasubira. Wewe ni tra. Hallelujah. Muzuyima tukarangara. J'aimerais te faire Jewe ahantu muzobaza ahantu hose nabaye. Ndimbone. Koma. Gute. Uzarangare wenyine ariko njewe. Gute dambamwe kurangara. Ujye materaniro. Habe niyo wonyuza mu ijisho. Ubona amenye naramumenye. Amen. Mana Isiraheli we. Tugiye gutangaza haleluya. Baste. Twemerera uhagare kuri ura muryango. Uriya wo kuntuze. Kandi ujane na mikrofone yawe. Ugenda uhagarare hari. Evangeliste duhagararire nawe muri uriya. Duhagararire muri uriya. Undi muntu gusohaswe n'umwuka w'Imana. Ahagarara. Pastor. Ihagarara nka. Bishop nawe hagarara hari. Bishop wacu natambuke. Bishop ngwino. Turi mu mavuta yiwe, turi abana biwe araturera nta kibazo. Yes, kwazi na mikoro yawe Imana ishimwe. Urahagarara ha nawe. Haleluya. Haleluya. Tuzamura ibiganza rero. Haleluya. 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 Izo zari zo gushima ko Imana yaduhaye ubuyobozi bwiza. Amen. Tugiye gutanga rero zo guhambura. Shimwe izina rya Yesu. Haleluya! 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 Wimaka. Turanga umukumba. Maze mureke igisirimba. Ntabwo uyu mwanya ari wo gusirimba. Mureke ngiye mbabwire. Tugiye gusenga. Revere yatubwiye ngo icyo umwuka akubwire aba ari cyo ukora. Hanyuma turagira ngo impamvu abantu batari mu gukora no kubera iki. Iyo utumviye umwuka w'Imana haba hari undi mwuka wumvira. Mwumva icyifuzo umwuka yambaye ku mutima. Umva icyifuzo yakuye muri aya miga. Ushobora kuba umunyu w'isi
ntushobora kugira ibyo uhindura utarahinduka, ntibishoboka. ntushobora kumvira umwuka utarareka imyuka. ibintu bibiri, ntibishoboka ko wakumvira umwuka utarareka imyuka ujya wumvira. kandi abantu benshi barimo barumvira imyuka. Lezeri boni fori de bonizala boni fori de bonizega. Mwumva ikifuzo. Abashumba bacu mudufashe. Tujya dusirimba. Ejo nyakurika inyigisho zanyu cyane kuri YouTube aho mwari mu kabiri. Waravuze ngo abantu bajya basoma ijambo, babika ijambo, bagabanya ibisirimba. Igisirimba ntikizagutsindishiriza. Ni jemu nk'izindi zose. Ariko ijambo wabitse mu mutima rizakuneshereza. Turi mu rugamba rutoroshe bene data. Mube maso. Isi yinjiye mu itorero. Mube maso basumba. Mube maso. Kubera iki murangaye? Hanyuma isi ikakomeza ikavogera itorero. Leferi boni fori de boni zarari de boni tari de boni zari. Mwana we, dusenge Imana yirukana imyuka iri mu kuza kubuza amateraniro n'abera b'Imana. Hasigara umwuka w'Imana. Mujya mugira ngo Imana igikoresha abantu na Satani agakoresha abantu. Mukajya mwibesha rero ku bantu. Mujya mugera mu materaniro mureke kurangara. Yewe umutima waje wababaye, ndababaye cyane iyo tugera mu materaniro tukarangara. Kandi Satani atajya arangariya yagesemo. Ibirindiro byose aba yabifashe. Hanyuma twebwe tugakomeza turangara tukabifata nk'ibisanzwe. Mureke dupfukame dusenge. Twirukane imyuka yose. Dusiga umwuka w'Imana hano. Kandi abashumba bacu mubidufashemo. Ndabo wa mbere gupfukama. Lezeri bonite ozemoni letari lekai meila lande komaila sine tripala ostika ila dimela boni fori de boni sari de boni tari de boni sari de gai lere boni sari boni fo boni kaize o fori de boni sari de boni tari de boni sari gai lere fori de bo lere kaize le boni sari de boni sari kayose yiyoberanya. Turirukana, turasohora, turakuraho, turarandura. Osele boni sari de boni sari de boni sari de boni gai oseli boni tere de boni sari de lete kaize bo ofori de boni sari de boni se ole boni sari de boni sari de boni sari de boni tari de boni sari. Rengera umurimo wawe Mana, rengera umurimo wawe Mana, umurimo wawe Mana, rengera umurimo wawe Mana. daliri selemengoba balidi shelegros. Turi imbere yawe Mana. Turi aho abantu bahindurirwa. Turaho imitima icurirwa. Turaho kamere zipfira. Turaho umwuka w'Imana akorera. Muri byo aravuga ngo mvugutira kandi ucure ngw'inkamba zimvemo. Buri muntu wese uri hano Mwami agomba guhura nawe ukamuvugutira, ukamucura, ukamukuramo inkamba, ukamukuramo imyuka, ukamukuramo abadayimoni na Satani. Arikebo balalasike olola sile gromangadi shele grosile gres badiri mingodra shele gromangadi gres. Dukomorere, ongeru dukomorere, tugarukire, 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 tugarukire. Nomaliri keleme ngodra shilegres. Amaso yo kubona mu nzu yawe,
amatwi yo kumva mu nzu yawe. Elalile megroma risele grosh. Myuka ikuzimu turayimenesha mu izina ry'Yesu rikomeye. Turazamura ibendera ryo kunesha umwuka w'Imana, umwuka w'igicaniro, umwuka w'amateraniro, umwuka wo kwanga icyaha n'igisa n'icyaha, umwuka utuma abantu bakwegera bakagira ubusabane nawe. Ndagushima mwami yuko uri hano hantu. Ni ukuri hano wahindurira abantu mwami. Abazaza ari abanyantege nke bajye bahura n'imbaraga zawe zihindura. Abaza bari mu myuka y'abadayimoni bakoze isoni, uhinduze imyuka yabo umwuka wawe. Komalala silegre shelegro silegres. Dusubize ibihe byiza, dusubize ibihe byiza, ibihe byo kureba mu mwuka n'ibihe byo kumva mu mwuka n'ibihe byo kureba kure cyane. Mana ndagushima, wongera uduha amateraniro meza, ahantu abantu bahembukira. Databuja ndasaba ngo wigaragaze mwami muri ibihe byacu. Ni ukuri mwami duhe kuba maso. Ijambo ryeravuga ngo ijoro rirakuze cyane burenda guca, ngo reka twambare imyenda y'umuco twiyambure imyenda y'umwijima. Iki ni igihe mwamuduhaye kugira ngo tube maso, kuko itorero riri mu gihe cyaryo, itorero riri mu mbaraga zaryo, itorero riri mu mwanya urishakamo. Ndagushima Mana yanje, ni ukuri twagize ibihe byiza, wongere mwamutugenderere. Ndasengera abatarakomera mu gakiza kugira ngo mwami ubaye gukora mu gakiza. Ni ukuri amateraniro yacu abe meza, abaye kukuramya no guhimbaza, abaye guhindura no guhinduka. Turagushima mwami wanje, turagushima byiringiro. Tugukomeye amashyi menshi, tugukomeye amashyi menshi. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Tugiye gusirimba. Yego. Kantere haleluya nitumara tubone gusirimba. Bari n'amawimbi Na upepo wavuma, utuongoze Bwana, tuvuke ng'ambo. Bahari na mawimbi, na upepo wavuma, utuongoze Bwana, tuvuke ng'ambo. Tugiye gusirimba. Bahari na mawimbi, na upepo wavuma, utuongoze Bwana, tuvuke ng'ambo. Inyanja we, inyanja nizisuma, ibicu bigahinda, uko werekana yuko idukunda. Inyanja nizisuma, ibicu bigahinda, uko werekana yuko idukunda. Inyanja nizisuma, ibicu bigahinda, uko werekana yuko idukunda. Bahari na mawimbi, na upepo wavuma, utuongoze Bwana, tuvuke ng'ambo. Inyanja nizisuma, ibicu bigahinda,
Bwana sifiwe. Amen. Tugiye gusirimba. Amen. Gisirimba cyuzuye imbaraga z'Imana. Ndio. Bwana sifiwe sana. Ugitware buke buke uruharambirwa nta utazi wabo. Kicho muri Atahe. Bibiliya. Kandi ucuranga igisimba kirarugo. Cyo guhudumya cyaruguru. Ayi wadata we. Nzambibwira ni baririmbyi bagenzi banje nibo nshoboye. Abandi wenda simba shoboye. Twinginga Imana, mwinginga Imana. Muririmbire mu mbaraga z'umwuka w'Imana. Kubera ko turi ku rugamba. Turarwana. Nta mikino. Tuko kwa vita. Nurangara bazokwereka. Tuko kurita. Nje mu maso. Inyanja nizisuma ibicu bigahinda uko rukwerekana inyanja nizisuma ibicu bigahinda uko rukwerekana Maze iminsi ni ijambo rivuga ngo abayobogwa n'umwuka w'Imana bose nibo bana b'Imana. Nubwo umwuka w'Imana ugendana n'ubwenge, ubwenge bw'Imana ntibwo kuyobora mu mubiri neva. shoboka. Tugira amateraniro ari mu mwuka w'Imana. Nibwo azagera impact ku bantu. N'ibintu byo gupfundikanya ngo ubwo ari na gatatu niga na kabiri niki. Ibyo zarashize. Gira amateraniro agira impact ku bantu. Tangariza abafitiima ubwira n'abo bose bashaka kwiyahura. Dufite Imana itabara bayo, iyo dusenze iratwumva. Dufite Imana itabara bayo, iyo dusenze iratwumva. Prepare umukunga neza. Accompagnement urayicuranga nyuma. Tuanza twinjira mu mukunga utembagara ririya naje utembagara ririya. Umuntu wese mu mpano Imana yaguhaye yo gufasha abera mu materaniro. Ube hange. Ube maso. Bibiri ivuga ngo bamwe baseseye muri mwe. Gwihishwa. Bamwe baduseseyemo gwihishwa. Yo mpamvu Alex yavuze ngo nta mpamvu yo kurangara mu materaniro. Usurangara gute mu materaniro? narababariwe turirimba indirimbo ivuga ngo narababariwe. Nazifatanya n'indi nari nateguye. Sawa. Pale msalabani Yesu aliita wote wenye dhambi wapate kupona, wapate kupona, wapate kupona we. Pale msalabani Yesu aliita wote wenye dhambi wapate kupona, wapate kupona, wapate njia nayo imeonekana, njia yenye uzima, njia nayo imeonekana, njia yenye uzima, njia nayo imeonekana, njia yenye uzima we.
wapate kupona, wapate kupona. Njia imeonekana, haleluya, njia yenye uzima. Njia imeonekana, njia yenye uzima. Njia imeonekana, njia yenye kama vile nyoka asangwe jamani. Wapate kupona, wapate kupona, wapate kupona. Njia imeonekana, njia yenye uzima. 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 Imeonekana njia yenye uzima. Wote wenye dhambi wapate kupona. Uzima akila kontra msalaba wa Yesu na Yesu ikitulia kwa neema
aho naho ngaho niho twega niho twaherukiye umuziki hariya shigera atangiye gushika umuhinduriye game nagiye kumubwira ngo ahindure game. Haleluya amaze kuwitsa kirumu esumwa nyakazungu nawe katambuka abuma kuwitsa gato ufate solo ya musore hanyuma tumame amakuta tuyamame twimane cyubahiro. Haleluya bana yasasife haleluya ubwire ikibazo kiri imbere yawe umva wowe uri hano n'abandi bari kure ubwire ikibazo kiri imbere yawe kimaze iminsi kikwegera cyane ukibwire ngo wa musozi uziduka imbere y'umugaragu wa Zerubabeli uyu munsi urahinduka ikibaya. Haleluya. Bibiri zivuga ngo nubwira kwizera kungana n'akabuto ka sinapi uzabwira umusozi ngo va hari utuye utabwira umunyanja. Umugabo umwe yaratubwirije n'umunyamahanga n'umuzungu aratura ngo tukongere kureba umusozi kuhaguruka kureba ngo umusozi uragurutse mu irango oya ngo uzureba mu nyanja ko washitse tukazure rihaguruka ryabo numara kubwira umusozi ngo wa musozi va utabwe mu nyanja wewe ngo utukura umusozi amaso ku musozi uyatumbire mu nyanja urebe ko wa musozi wagize gute washitseyo. Haleluya wa musozi we vaho nugira kwizera kungana n'akabuto ka sinapi numara kubwira ngo shinguka tukazura bukuhaguruka ibyo si ibyawe reba ko washitse gusa Ndio wowe ufokasinge hahandi wagiye. Niyo mpamvu Yesu yabwiye Petero ati ngwino. Petero ntiyabakirebye Yesu atangira kureba amazi bakunda kubura ngo ngwino ugumundebe nawe ukasha kureba amazi banza umanuke wowe reka kureba imisozi ko yashingutse reba ko washitse reba iriya muri Imana mu kwizera kwawe ko umusozi wagize gute washitse. Haleluya haleluya bana yasasife haleluya bakufata karaviye gusa mubago gisirimba nuko twagaza tugira ku musozi bukama buca mu gitondo bukama buca inyenyeri ngo pya abe n'amajepo yagaza dusangayo kazana amazi bakaba ese bari bitwaga abantu banzitonda na n'ujya wundi bagaza baza bashikara twagaza dusirimba tuvuye mu mafungo y'icumweru. Haleluya tuvuye mu mafungo y'icumweru kandi kizakwereka ko abantu bari mu mbaraga baza babongera indirimbo batayisabye naho uzabina ko ngo mutwongere nimpavuze ntegeke bagaza duhaguza twaza dushika muri ararume ya reality kaba ikizabereka ko abantu baryosha abagore bazabakunda abagore basazama bakurikira ngo murarara mu rugo kandi twambaye nabi ariko ngo bashiramo gasirimba twagaza tunacho hafi kutisakama hafi kuibagirwa ko yazanye umwana amafungo nawe wawe uzamuririmba kuva mu kwa mbere ukageza mu kwa 12 utarafunga uri ingenge bwira mugenzi wangu uri ingenge gusa uri ingenge kandi ubwo bugenge bwawe buzoshira ntuzobona umugisha pe twebwe gabe nibi byose ubona
kuko tubayeho mu buryo tubayeho kose sinzi niba ari kwiza cyangwa nibwo ariko nzi ko ari kwiza paraporo ndakubwiye ngo ni cagitara ndakubwiye ngo twakaza dutarama gutya mu kanogo baduhaye umwanya gutya aba bariko babana uyu nguyu kumwamba na pastor kato ariko uziko nagaza mukunda kakurya ko bantu bari muri fiançailles iyo yaterobye atangiye kurabye we ubundi iyo duhuye n'abantu bose bakera kibanza kuntandukanya nawe bazatwadura ngo kado bakora none ngo kareke umugabo kazamugana ngo kado karege bamwe nuko bakavuga yo karege yarataragira guruhara neza ariko naje ko ndabona natangiye kumena ko kumuruko wa kabira ndio wa musozi we uzawitika imbere mukaragu wa Jesu Rubabeli umunsi uyu uzohinduka ikibaya haleluya uyu ariko uyu mugoroba urafata ikirere fata ikirere wa musozi fata ikirere wa musozi wafata ikirere fata ikirere wa musozi hunga wa musozi zinga wa musozi fata ikirere fata ikirere fata ikirere fata ikirere fata ikirere sikomba numva hano hari umuka wirama inayote eko numva hari imbaraga zirama nubishijwe rimbwira ngo rama nayote hano hari imbaraga zirama ahantu Sawuragera atarafite gahunda yo guhanura agahita hanura haleluya haleluya data mwira wanu wiri myazi yasene data wiri myazi yasene haleluya ariko mucuranya nagende kabisa tuzomusanga mugami bw'Imana ai data mwira wani we tanga muleka bona bishabi mwira myazi yasene muzi wakora ruanje na adoration 24 hours natwe muzodutumire tumuzoduha time y'abanyamusozi muzobiva ngo African group kimisange natwe dukatse ikirere aiwe ndatamwira wani ndatamuleka ndatamwira wani we ndatamuleka tuwana
wa musozi Uitiki. uza witike imbere y'umugaragu wanje Zorobabeli. Unajiita nani wewe? Wa musozi Wa mulima wewe. uza witike Mbele y'umugaragu. imbere y'umugaragu wanje Zorobabeli. Zorobabeli. Uyu munsi Shingu. urahinduka ikibaya. Ugende. Uyu munsi urahinduka ikibaya. Haleluya! Haleluya! Uyu munsi siku ya jua kwa Ndivyo yalivyo Mpaka roho aliponionyesha Shetani anajua kujigeuza kama malaika ule wa nuru. Nejigeuza nejuwa rangi Bwana Yesu asifiwe. Turuzimana. Imana ihora muri standby. Hari standby abasirikare bagira class 1 na class 0. Nukuwa class 0. Nukurara wambaye birato nta mutuzo uryama. Nuko. Standby class 0. Tuvuze class 1 hazaryama bake. Ayari class 0 twenda ni brigade so uryama. Abandi bose ukura umuhagaze. Stop. Uyu mwaka no kwa standby. Amen. This hari chimana shaka gukora. Haleluya! Haleluya! Porega shout. Ndumusirikare wa Kristo. Akabwira Timotheo mwana wawe w'imfura kabongo mwana wanje Timotheo ngusese impano ikuri. Iyo waheshejwe nakuru bitoro ngo kurambika ibiganza. Wa musirikare wa Kristo usese impano ikuri. Haleluya! Uyu mwaka n'umwaka w'ibitangaza. Kandi bitangaza byacu sukuja muri Amerika. Sukugura imodoka, sukugira umugore mwiza w'indende w'umusatsi mugana wa ndamayiza, w'inzobe munini. Umwaka w'ibitangaza. N'umwaka wo kuva muri level usha mu indi level. Iri level yo mu rwego rwo hejuru mu mwuka. Gusingira bijya para yavuga ngo dusingira ibyo Kristo yagize bute yadufati. N'urwego rwo kuzamuka muri Imana. Imani ya siku moja. Hiyo siyo imani. Imani ya siku moja. Hiyo siyo imani. Imani ya siku moja. Hiyo siyo imani. Biragatsindwa. Kubona umuyumbe wasambaye. Biragatsindwa. Gusirimbira Imana kuri YouTube. Wona na mbere nta yari hari. Ariko ubu nyine urabitse. Uko mahali. Bira mugenzi wangu uko mahali. Kwa mahali Walidumu Kwa maombi Kwa vitu vyote. na vitu vyote kwa ushirika. Walidumu kwa maombi na vitu vyote kwa ushirika. kwa mwenendo wao safi. waliwavuta wengine Wasiomjua Kristo wakaongezeka na injili ya Bwana ikaendelea. uwe umoja wa Kristo tulijenge yaya. Amen. Amen. Ahimidiwe Jehova. Ainuliwe. Ukisema ndio. Nani awezaye Kupiga Ubwire umusozi uri imbere yawe. Ubwire amaze uvuga izina ryawe. Urakijya Zorobabeli. Ubwire ngo wa musozi we uzawitika imbere ya Karegera. Abasaza zava ngo imbere ya Jewe. Uzawitika imbere ya Jewe. Uyu munsi urahinduka ikibaya. Bibiri zivuga ngo unezeze Uwiteka nawe ngo yiteguye kuguha ibyo umutima wawe wifuza. Reka dushema agasimba gatoya. Iyi ntabwo ari over night. Aha nga timuhumirize yamwe muri roho musirive mu kanuye. Yawe sala Reganayo sala. Yahweh sala reganayo sala.
kapasiteri nawe abe nkahumeka nushaka vuga ijambo rimwe nane ndumva cyane tubera impamba n'ikomezi vuga ijambo rimwe ku buzima bwacu bitubera impamba n'inkomezi imana igumugisha